אין די פרשה, נאך די בנות צלפחד זענען געקומען פאר משה רבינו, זיי האבן געוואלט באקומען די ירושה, די אייבערשטער האט זיי מסכים געווען מיט זיי אז זיי זאלן באקומען די ירושה, גלייך נאכדעם האט משה רבינו געבעטן יפקוד ה' אלקי ארוחות איש על העדה, באשטים איינער וואס זאל מיך איבערנעמען, ער זאל מנהיג זיין כלל ישראל נאך אים. רשי זאגט, היות משה רבינו האט געהערט אז מען געבט די נחלת צלפחד צו זיינע טעכטער, האט משה רבינו געזאגט, הגיע השעה אז איך זאל בעטן פאר מיך אליינס אז מיינע קינדער זאלן ירש'נען מיין position as well. לכאורה, וואס איז דא נתחדש געווארן בבנות צלפחד? אז קינדער, זין, זאלן ירש'נען איז א דבר פשוט. דא איז די חידוש געווען אפילו טעכטער גייען ירש'נען, וואסערע שייכות האט עס מיט משה רבינו? זאגט דער הייליגער ר' מאטעלע טשערנאבלער, כסדר משה רבינו איז געווען דער גרויסער עניו, דער עניו מכל האדם, האט ער געטראכט, ביז אהער, ער האט זיך אליינס געזען אלס א גרויסער חוטא, האט ער געטראכט, קען זיין ביי א חוטא איז נישטא די דין אז די קינדער גייען ירש'נען. ס'איז געקומען די בנות צלפחד, זיי האבן געזאגט אבינו מת כי בחטאו מת, ער איז געשטארבן מיט זיין אייגענע עבירות, ער איז געווען א בעל עבירה, אבער מיט זיינע אייגענע עבירות נישט פון עדת קורח, זעהן מיר אז יורשים אז אפילו קינדער פון א בעל עבירה גייען אויך ירש'ן, אה יעצט איז געקומען די צייט, משה רבינו האט געזאגט לאמיך בעטן אז מיינע קינדער זאלן קענען ירש'נען, on that note have a wonderful evening, thank you for listening.